So, ja. Ja. Also ich glaub eher, dass es in die Breite ist, ehrlich gesagt. Mensch, in die Breite? Ja. Warum ist es 16:9 wieder? Also als wir angefangen haben zu filmen, sah schon noch anders aus. Also damals. Sehr verehrte Damen und Herren, herzlich willkommen zu Fine R.I.P. ausnahmsweise mal nicht live aus dem Proberaum. Freuen Sie sich auf Witze ohne Pointen, peinliches Schweigen und hässliche Gestalten. Viel Spaß dabei und viel Glück. Welches Samstagsvideo war das, wo wir da gesessen haben und wir morgens, genau die zwei, Die waren da dabei. Die waren da auch dabei. Weißt du noch, wo mir's schlecht war, wo ich dann, Ja, ich weiß es noch. Und es war net das Bier. Nee. Und es war auch net der Wei. Nee, ich hab's Gefühl, es waren die drastische Maßnahme, die dazu geführt haben, dass dir schlecht war. Und diese drastische Maßnahme und was die bewirkt haben oder was, also ob's wert war, dass dir damals so schlecht war, das wollen wir heute uns angucken. Das heißt, morgen am 1.5. Ja. Wie viel Uhr ist denn das eigentlich, Schwurbel? Und da ist er, der Mann, der das verbrochen hat. Der Mann, der uns ja auch jetzt alles dazu sagen kann. 20 Uhr. Um 20 Uhr, am 1.5.2022. Sunndag. Das macht nix. Ah, nee, das sind die meisten, ja. Was denn? Da wird dienstags noch geholt. Ja, sunntags, 1. Mai, weil es ein Feiertag, jo, mein Gott. Aber da ist jeder daheim. Ja. Normal wären sie alle vom Handkäsfest, da findet ja auch nicht statt. Ja, eben. Deswegen, also, bei Dorf. Also es ist eine rein humanitäre Geste von dir, das dahin zu, weil kein Handkäsfest ist, hast du gedacht, mach mal ein anderes Event. Genau, aber prinzipiell ist es eigentlich, also super, wenn natürlich um 20 Uhr da ist, dann kann man ein bisschen dumm babbeln über den Chat. Ja. Aber ansonsten schläfst du nicht runter, ne? Viertelstunde später, also von daher. Alles Obwohl, gut, Leute. Schwobbes, Ja, obwohl. man kennt mich schon, ne? Überleg dir Wenn ich mal scheiße drauf bin, dann mache ich schon so Zeug. Nee, das hab ich jetzt nicht gesagt. Aber ich mein, das wär jetzt eine Maßnahme, dass da jo viele Leute gucken. Also, Leute, es könnte sein. Selbsterkenntnis ist die erste Dingsbums von, Von dem Weg nach Canossa. Nach Canossa, genau. Stimmt, die Gitarre. Hey, Salz in die Wunde, ne? Sag ich. Das war der Alex. Ja, ja. Alex, was war los? Um abzulenken, das ist extrem bauchbetont. Du musst den ein bisschen weiter zumachen. Bauchbetont? Ja. Jetzt echt scheiße aus, gell? Alex. Du musst ein bisschen Danke, Alex. Ohne Scheiß. Weißt du, was der Trick ist? Der Trick, wenn man selber nimmer Bescheid weiß, ne? Der Trick ist, immer irgendwas Blödes über andere Leute sagen. Blöd ist, wenn der Bauch unten raushängt. Aber hab ich erzählt, dass das Video, also nicht nur das jetzt, das Samstagsvideo und auch das, was ihr morgen seht, dass wir jetzt Werbepartner haben. Also, wenn ihr Werbepartner vom Fine R.I.P., vom RIP TV werden wollt, meldet euch einfach beim Manager unseres Vertrauens. Und Werbeverträge nimmt er mittlerweile auch an. Also, dieses Video wird gesponsert von Weingut Schmidt und, das kann ich nicht lesen, ist Englisch. Nee, weil du kä Brill uff hast, Mann. Nachtgrab steht da drauf und Hornochs. Genau. Holy Stoner. Von Holy Stoner ist alles beides von Römerberg. Römerberg. Hälische Stää. Hälische, hälische Stää. Hälische Stää. Also dieser Podcast wird Das ist kein Podcast. Das ist ein Vlog, gell, oder? Ja, es gibt gleich, vielleicht gibt's auch ein paar Vlogge dafür, dass du das hier sagst. Okay. Ja, genau. Nee, es gibt eigentlich, also meldet euch, wenn ihr, wie gesagt, wenn ihr Geld zu viel habt, her damit. Her damit. Ja, das also, ist unsere Botschaft. Jetzt gucken wir uns das Video an, sind gespannt, was wir da gemacht haben. Ich verrate nur. Das sind irgendwie Frösche. Nee, das ist, Schwobbes, habt ihr ja Frösch? Ja. Ich glaub, der letzte Schorle war schlecht. W W W Punkt Palzrock Punkt D E. Ich habe Korrektur noch. Weingut Schmidt ist aus Meedersche, nicht aus Römerberg. Aus Heilige Darf ich dich kurz was fragen dazu? Also irgendwas, was ist? Bist du besoffen? Nee, warum? Das hört sich so an, Entschuldigung. Das ist, hey, wir gucken uns jetzt das Video an. Guck mal. Aber was hat denn das mit Bier zu... Ach so, ja, alles, also, nee, ist gut, das ist alles. Weil das Bier. Und ich hab erzählt gekriegt von einem Winzer, dass man irgendwann einmal Bier trinken soll. Und da ich aber kein Biertrinker bin, habe ich gedacht, das ist ja kein Bier, das ist Karamalz. Das ist kein richtiges Bier. Also, was du jetzt gesagt hast, macht so ziemlich, also auf mich jetzt gar keinen Sinn. Ja, genau. Aber alla dann, Prost. Prost.